Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mau memberikan sedikit tips cara mengobati kacer yang serak atau batuk, cegukan kayak gitulah ya, ceguk gitu loh. Saya mau memberikan satu tips sedikit ya guys, dan jangan lupa subscribe channel saya dulu guys. Jadi gini guys, kita beli bahan-bahannya tuh ya guys. Satu bahannya guys, ini namanya jahe ya. Kita ambil jahe secukupnya saja. Yang kedua kencur secukupnya saja guys. Yang ketiga garam ya guys, lebih bagus sih garam krosok itu guys, yang kotak-kotak. Nanti kita iris tipis-tipis ya guys, ini guys. Lalu ini iris secukupnya guys. Bisa direbus dan juga bisa pakai air hangat atau air panas. Langsung ditaruhkan di sini guys. Nanti siram pakai air panas, lalu direndam sampai larut ya guys. Setelah itu nanti diberikan ke burung ya guys. Ini cara paling efektif, paling aman, dan banyak keuntungannya guys. Pertama ya, staminanya menjadi tambah, terus alami ya guys, herbal. Tapi ya gue kudu sabar guys, kudu sabar, ora bisa instan. Ini caranya guys, mari ikuti langkah selanjutnya guys. Pertama kita iris ya guys. Oke guys, ini caranya, diiris tipis-tipis ya guys, secukupnya saja. Ingat, secukupnya saja. Kalau mau bikin banyak ya nggak apa-apa sih, buat diminum sendiri, seger. Lalu kita tambahkan sedikit garam, ini guys, garam ya. Lalu kita tambahkan air panas ya guys, nanti saya contohin sampai tuntas. Ini untuk mengobati segala jenis burung ya guys, yang terkena batuk, serak, untuk semua jenis burung. Oke guys, ini sedang saya rebus merebus air ya guys. Nanti disiramkan, ya lebih bagus sih sebenarnya ya direbus sekalian sih, tapi ya kalau nggak mau ribet cuman pakai cara tadi ya. Ada cara yang kedua, pakai madu guys, ditumbuk lalu diambil airnya, campur madu sama kencur doang, itu juga bisa guys. Tapi saya rasa ini lebih ampuh guys. Oke, bentar lagi guys. Guys, ini sudah, insya Allah nanti ada perubahan. Lalu kita aduk. Saya gak bisa kuat ya guys. Lalu kita diamkan sampai meresap seperti ini guys ya. Oke, saya rasa cuma begini saja. Ini bisa langsung dikasihkan ke burung atau dicampurkan ke minumannya ya guys, terserah sampean saja. Ini sudah jadi guys, tinggal dikasih ke burung. Oke, terima kasih yang sudah menyaksikan video saya. Jangan lupa subscribe channel saya, Sikol Baik Channel.